Hello, welcome back. Good morning. Aro aji bi notun video loi kena ahi ase. Aji la video tu hoile tu apni khan logote modot mangi bole, apni khan laga, apni khan pa aji tu moi kena sai de tu moi digdar hoi jai ase. Ami khan enika kunba khan tu jani kena bi ase, kunba khan tu najani kena bi ase. Etia ki ase koile tu hoile apni khan bi etia sai thaka nisina dikhi kena he bujibo, nohole nadikhile tu nabujibo. Ki ase koile etu tu hoile ami khan enika food challenge thakise. Food challenge mane ami khan nijor video banai kena na, ami khan nijor video banai kena ami khan laga ekjon etu owner ke he dibo. Etu hoi kena he tai para tai la channel te upload kuribo. Enika hoi kena ami khan etu tu hoile tu date 1 te para loi kena date 10 tak, date 10 tu aha kali hoi ase, aro etu te ami khan 10,000 pabo. Etu chicken ekta full khai lua tu na, full chicken ekta khai loise koile tu, etu ki ase koile chicken dinner na, chicken dinner koina challenge ase. To etu te charjon manu bi gusu pare de, charjon manu bi gusu pare. Enika hoina kura tu moi tu nakuribo neki koi kena na thakise, alag manu ke chance dibo koina, nohole bi alag manu ke kuri dibi, moi tu nakuribo koina thakise de. To etu te sponsor kurise, WR para he sponsor kuri di kena portion din te he enika video kurise. Video kura time te jana manu bi, najana manu khan bi ase. To he achanak te enika hoi, olop solop te hili thakise, pura giri kena na. To etu tu enika mangso kha time te pura bhangi kena ulai bi ulai jaise. To sacrifice kura nisina hoise hoile tu. To etu etia ami khan etu kile mane moi apni khan ke modot mangi ase koile tu hoile, etu video te view lagi ase, view he lage, mane view paise koile he first prize hobo 10,000 na. Etu karne he apni khan laga modot lagi ase. Etia utu laga channel te gusi kena, tai la channel te gusi kena view uthai dibole, osol tu hoile view uthaise koile view te he aru comment te he. To etu te first prize 10,000 hobo. To apni khan la modot lagi ase, family members khan nohole sathi bhai khan. Etia dukan te bi jai ase. Aro kenika hobo kobo najana hoi jai ase. Upai nathaka hoise, video banai kena upload nakurile tu, nohole tu najani nathakibo apni khan bi. Etu karne apni khan la modot bishi lagi ase, sathi khan. To morom para etu video moi description na ki asile, tate moi dali dibo, enika hoi kena. Nohole bi moi etia community, ami khan la community post te bi moi dali kena ase de. To etu te bi apni khan sai dibi. Aro morom kurina apni khan view uthai dibi, apni khan la support lagi ase. Etu karne na aji toh modot mangi na ahi ase. Aro phone bi bhangi kena, phone bi giri kena, bhangi kena, biya hoi kena bi ase. To etu toh moi banabo bole bi mon hoi thaki ase. To etia toh etu phone bi enika loi kena etia adha baki he loi kena thaki ase. To etu toh moi ki ki hoile bi enika fresh payment bi etia ahi jabole time bi pongchi jai ase. Etu karne etu khan milai kena he moi aro etu phone la dam toh tirabo neki na enika te ase. To etu karne apni khan la support lagi ase, apni khan la pyar mohabbat tu lagi ase. Aro thik ase, video tu lamba na kurina yate bi end kuri dibo. Aro moi etu kuri bhabna ase, etu paisa by chance apni khan laga support para he paisa paise koile daat bi duplicate bi daat bi lagai lobo koina na, etu te ase. To thank you so much. Moi he bishi etia tu late hoi jai ase. Last bi last hoi jai ase, aro view bi nathaki na ase. 1K enika view pongchi na ase etia tu hoile tu, aro dusra khan la tu 5K, 5K duita ase. To enika pongchi kena ase view na. To etu iman dukh kurise, iman dukh kuri kena bi enika napaile tu loss hobo na. Etu karne apni khan ke modot mangi bole ala ase de. To morom para he jai kena apni khan bi sai dibi na, view tu uthai dibi na. Moi bi etu tu paisa prize pabole mon na. To enika hoine he napongcha saman khan bi loi kena ki ki kuribole bi ase, etu karne he modot mangi ase de. Aro biya napabi, enika hoina video tu yate bi end kuri dibo. Last tak sai dia manu sob manu ke bi thank you. Aro thik he, next vlog te sob manu ke log kuribo. To chalo, to bye bye. Aro sob manu sai dia karne thank you.